Colossos, la statue géante qui se croit plus grande que le ciel mais qui a des pieds d'argile et un cerveau de moineau. C'est l'histoire de notre civilisation, un gratte-ciel de prétention construit sur un marécage de dettes. C'est la parapsychologie de la grandeur. Plus tu montes haut, plus tu oublies que la gravité est une maîtresse jalouse qui finit toujours par te rappeler tes origines terrestres. On est dans l'année du tigre de terre, on griffe les nuages en espérant qu'ils nous porteront. Mais on ne fait que précipiter notre propre chute. Le colosse vacille, tremble, il s'effondre dans un bruit de fin du monde et de début d'inventaire. Géant de pierre, pieds debout, on attend que le destin nous joue. La chute est lente, le choc est grand dans ce royaume de géants. La chute du colosse, fin d'un empire, on n'a plus rien à dire, plus rien à fuir. Le sol se rapproche, le ciel s'éloigne, c'est la fin de notre propre castagne. La chute du colosse, fin d'un empire, on n'a plus rien à dire, plus rien à fuir. Le sol se rapproche, le ciel s'éloigne, c'est la fin de notre propre castagne. C'est le burlesque de la démesure, on a construit des pyramides de papier pour cacher qu'on n'avait rien à mettre dedans. L'étymologie du désastre, disastrume la rupture avec les étoiles. On a voulu devenir des astres, on est devenu que des désastres en technicolore. On cherche le poids de l'histoire, mais on ne trouve que l'histoire du poids. Tu sens la surcharge? C'est la philosophie de l'écroulement. Plus c'est gros, plus ça fait de poussière quand ça touche le fond, et plus les assureurs font la gueule. Moi les colosses, je les aime bien. Ça fait de l'ombre en été, mais quand ça tombe, vaut mieux pas être en dessous pour vérifier si c'est du marbre ou du plâtre. On nous dit, la grandeur fait la force. Bah la grandeur, ça fait surtout des cibles plus faciles pour ceux qui lancent des cailloux. Y a des mecs qui se prennent pour des monuments historiques alors qu'ils sont juste des ronds de cuir avec une grosse cravate. La chute, c'est la seule égalité qui reste. Que tu sois roi ou clochard, tu tombes à 9,80 mètres par seconde. Et ça, c'est la vraie démocratie. Le bruit de l'impact résonne encore dans nos poitrines vides. On regarde les décombres avec une curiosité de touriste. C'est la poésie de l'effondrement, le lyrisme du déblaiement. On finit par apprécier le vide laissé par le géant. Ça laisse enfin un peu de place pour que l'air puisse pousser, que le